Ég sé það hérna í húfunni minni að það vandræði í frekjumbæ. Já, ég ætla að læra honum bolta. Stýr! Íþróttaálfur! Já. Ég skal pína þau áfram. Ha, býttu alla. Þá alls ekki að pína neitt. Ó, hvað eigum þá að gera? Hvað læti eru þetta? Hvaða hávaði er þetta eiginlega? Hvað gengur hér? Skemmdur einn gamall ósmekli úr kjóll. Gamall? Já, drantik, hækkar sektina. Það átti alltaf íþróttahátíð í öllum bæjum landsi. Nú bæjast. Ertu lekkur? Já. Dinnan. Við erum hálfnum með tíman. Jú, sjá, þetta svo flott hér. Siddi! Ái, mitt mér bossanum. Hvað þú gera, Lólum? Ég dansa. Dansa hvað? Bossanóa. Ég er að segja þér það. Ég er að segja þér. Kannski stór hættulegt. Jó. Siggi! Ekki ráðast á mig. Everybody, jump. Ertu að reyma skóna þína? Það ekki tísku núna. Reymar eiga að vera lausa. Rikki, já. Er þetta í tísku núna? Alls staðar í heiminum og núna hérna líka. Lítiði bara á neglurnar á mér. Ói! Já, þetta er vitlaus hendi afsveikið. Verðið þið svo á góðu. Já, ekki sálgæti. Nei, ekki. Stólið öllu grænmeti og öllum ávöxtum úr garðinu. Enginn við þér baki snýr. Ég legg til að við lokum hana höllu í fangelsi. Höllu? Já, bara til öryggis. Veðri, fréttir, teiknimyndir, bíómyndir, fræðslumyndir, auglýsingar, dagskrárlók og stillimyndina. Ég býð þér heim til mín í hafragraut, já. Já, það já. Enn spennandi. Aha, leikur! Maggi var alveg svona bara... Æ, ég var meira svona eitthvað. Já, einmitt. Já. Skjálfið bara hræðslu, blóma, druslur. Hva? Þetta er allt doppótt. Þetta hef ég ekki séð áður. Þetta hlýtur bara að vera eitthvað í tísku. Nei, en sniðu! Doggi minn, ekki fylgta í tölvunni. Það trublar rannsóknuna. Ég eitraði ekki ávistinn og allt grænmetið. Ég hugsaði oft það, en ég gerði það ekki. Siggi! Passa! Ekki! Vá, það smett passar á mig! Já! Sola, hvað? Ég vissi ekki að þú erir óþekk. Ég er bara svolítið sveitt í augunum. Hey, hey, don't think about happy me. Ég er aldrei, hey, hey.
borga. Nei. Gerðu það! Jæja þá! Riki hann er bestur, Riki hann er bestur, Riki hann er bestur. Hvar ertu nú, álfurinn minn? Svo Superman! Já, líkilorði, það er Súbap, súbap, abababab Og harður er ég eins og steik Krútt Súbí, dí, babi, dí, eitthvað, skilji, bab Það eru fimm ú Já Og þú gleymdi líka þessu Nenni Góðaginn Ákvæðu þú að glápa, Salmonella! Hvar ertu? Ég komin á torkið, Íþróttálfur, hvar ertu? Há tveir og blanda með vatni? Hva? Álfur! Halló! Hér ekki nokkuð maður. Já, ég sé. Halló! Já, SOS, enginn hér. Get ekki meir. Hvað getur ekki meira? Halló! Nei! Ég hérna með sandpoka. Nei! Nei! Jú! Allt í lagi þá. Já! Já!